Oración de la noche. Padre, esta noche yo quisiera agradecerte tanto y tanto por todo lo que tú me das a diario. Me das los mejores momentos de mi vida, así como si tú supieras todo lo que yo necesito. Y si yo no sé que tú eres un padre que todo lo ve, que nada queda oculto ante tus ojos misericordiosos, yo estoy segura, Padre, que tú me amas mucho y por eso que no me puedes o no nos puedes ver a cada uno de tus hijos entristecidos o decaídos o con sentimientos encontrados o cosas así tan complicadas a veces, ¿no? Señor, yo sé que tú nos levantas y que nos enseñas también a recitar los salmos poderosos al que podemos acudir para decírtelo con todo nuestro amor. Hay que dar muchas bendiciones por donde vayamos y tratar de ayudar a nuestros hermanos que no están en las mejores condiciones. Siempre tenemos algo que compartir con nuestro prójimo. Hasta el más humilde de los seres humanos siempre tiene que compartir, aunque sea, Señor, compartir un abrazo, un apretón de manos, quizás un techito muy humilde, Señor. Padre, que esta noche lea tus escrituras maravillosas y las aprenda para hablar con ellas. Eso va a ser de tu completo agrado. No quiero irme a mi cama, Padre, sin haber hecho todo lo que te estoy prometiendo. Y si me duermo con tu palabra, será para mí el mejor regalo, Señor, la más grande bendición. Gracias, Padre, por toda mi familia, por mis padres, mis hermanos, por todos mis familiares que están, Señor, nuevamente caminando de tu mano, porque se habían alejado de ti, Señor. Pero en este tiempo que estamos viviendo, tenemos que estar más cerca tuyo, Padre, y estar unidos como familia que somos. Gracias, Padre. Ahora ya casi estoy con un poco de cansancio, aunque yo nunca me canso, Padre, te diré, nunca me canso, pero tengo un poquito de sueño. Qué bien me siento, Padre, inundada de tu paz, de tu amor, sosegada por tu protección, que me vaya a dormir y que me llenes con tu amor, con tu espíritu y duerma tranquila, pensando que tú estás allí a mi lado, porque yo sé, Señor, que tú siempre me acompañas, Padre Santo, cuando duermo y cuando me levanto, y en todo momento y en todo lugar. Gracias, Padre, bendito y alabado seas. Gracias por tu amor y por amarnos tanto. Gracias, amén.